Groceries. किराने का सामान. Bread. रोटी. Milk. दूध. Eggs. अंडे. Cheese. पनीर. Butter. मक्खन. Yogurt. दही. Chicken. मुर्गा. Beef. गाय का मांस. Pork. सुअर का मांस. Ground beef. ग्राउंड बीफ. Fish. मछली. Shrimp. झींगा. Bacon. बेकन. Sausage. सॉसेज. Ham. जांग. Rice. चावल. Pasta. पास्ता. Cereal. अनाज. Oatmeal. जई का दलिया. Flour. आटा. Sugar. चीनी. Salt. नमक. Vegetable oil. वनस्पति तेल. Coffee. कॉफी. Tea. चाय. Juice. रस. Water. पानी. Honey. शहद. Peanut butter. मूंगफली का मक्खन. किराने का सामान. Groceries. रोटी. Bread. दूध. Milk. अंडे. Eggs. पनीर. Cheese. मक्खन. Butter. दही. Yogurt. मुर्गा. Chicken. गाय का मांस. Beef. सुअर का मांस. Pork. ग्राउंड बीफ. Ground beef.
मछली, fish, झींगा, shrimp, बेकन, bacon, सॉसेज, sausage, जांग, ham, चावल, rice, पास्ता, pasta, अनाज, cereal, जई का दलिया, oatmeal, आटा, flour, चीनी, sugar, नमक, salt, वनस्पति तेल, vegetable oil, कॉफी, coffee, चाय, tea, रस, juice, पानी, water, शहद, honey, मूंगफली का मक्खन, peanut butter,